Ibu Nia ya? Iya. Keluhannya apa Ibu? Mana batuk Ibu? Batuk sudah berapa lama? Udah 3 hari. Sudah 3 hari ya? Jika Anda batuk, jangan batuk sembarangan. Maka pakailah etika batuk. Yang pertama, saat batuk, tutup dengan tisu. Yang kedua, bila Anda batuk, bisa tutup dengan tangan. Yang ketiga, buang tisu bekas batuk Anda ke tempat sampah. Setelah itu, cuci tangan Anda dan gunakan masker Anda.